Zoo na tsoom phooj ywg na. Nag hmo tij laug tuaj tua plas pob saum lub ntoo dub saum no. Mas tus plas loj kawg no. Loj tiag tiag na. Tus nkauj heev na, tsis tau pom tus plas loj no na. Nqa pob tom lub teb tau mam thaij peb saib, loj heev. Ntuj yog tau kiag tam sim rov qab pais na. Pob saum ntoo dub saum no poob ntawm no na. Qhov no xuas hneev tua ces hneev tej tis xwb, xib xub tej tis xwb na. Dawb paug xwb na. Tua pob saum nce ntoo dub saum no. Tuaj pem no tua na. Tij laug tua teb saum no, yus poob poog no na. Tua nag hmo hnub no mam tuaj nrhiav. Heev tshaj plaws na. No tua tim pob tsuas tim no. Ya ob tug tab sis tua raug ib tug xwb na. Qhov no pw ces pw tim lub qhov txhais tes taw lub qhov dub ne, ob lub qhov tim nej pom tim no na. Tua pob saum ntoo dub saum no na. Tim no yog tau pog hauv. Tam sim no los txog nram teb, tua pob pem qab tsuas na, sau hneev tua raug hauv siab xwb, raug me hauv siab xwb na. Txhob ntsia kuv txaj muag koj thiab hos. Wb yog nrwj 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 koj. Sab heev, loj heev. Tsuas hmo tsaus ntuj. No, koj tau ntsiab to. Koj sim nrhab, nrhab, nrhab pab tias. Loj tiag tiag. Ib dag li ntag na. Txhob txawm ko taw. Loj tiag na. Hmo tsaus ntuj zuag. Loj heev. Tib hneev ntaub nkaus hauv koj xub poob xub twg. Tib hneev tej ntawd ces ib hmos yog muab xub rho tau tes xub poob twg na. Loj heev. Loj heev. Tau, txhob lam ntsis yuj poj tim qab tsuas, peb los qab caum. Hauv tuab heev ces hauv tav tau. Tsis tom koj yog twb kov twb tsis tom. Nqa mus nqa los dawb paug na. Luaj nkaus cov dav loj ib ntawd. Koj tso ntxuaj puas tau lawm? Los pom tim. Thaij na. Ub, loj heev yom. Twb luaj nkaus lawv cov ziaug lawv tso si las. Ob sab tid koj nthuav luaj nkaus cov ziaug na. Loj heev. Leej twg? Tsis tom. Tus no wb yog plas. Tus no wb tseem yog plas, tus no neb yog thiab, tus no wb yog plas. Ib hneev tshab plaws no xwb. Tshab plaws saum no. Tshab kawg. Piam tag. Ua no mas txhiab xwb los. Ntses muab tsuag tag tiag. Loj heev, nkauj heev. Cục cưng của anh. Koj hais qaib, qaib plig liab tas loj. Cov no cov quaj mau mau no. Tsis luaj tus no. Dhia tau thiab, yog nyob qhov do dhia los yog. Dhia ib tug tim nrhav le. Ya ya ya.